Билигин кулун тутар ый туһунан кэпсиир буоллахха, кулун тутар диэн сааскы бастакы ый буолар. Кулун тутар күн сааскы тэҥнэһиититтэн ааҕыллар. Ол аата билиҥҥиннэн кулун тутар 21 чыыһылатыттан саас саҕаланар. Онон дьиҥнээх кулун тутарбыт кулун тутар 21-иттэн ааҕыллар, ол аата олунньубут кулун тутар ити сүүрбэтигэр, 21-игэр түмүктэнэр диэн этэбит. Кулун тутар бу Дьөһөгөй Айыы ыйа диэн. Эбэтэр бу үлэлээх олоҕу оҥостор ыйбыт буолар, үлэлээх олоххо олоробут. Кулун тутар тоҕо оннук диэн ааттаммыта Дьөһөгөй диэн оттон бастатан туран бу сылгы сүрдүк үрдүк айыыта буолар. Сылгы диэн хаха ханыырынан олоҕун бэйэтэ оҥостор. Киниэхэ ким да оҥорон биэрбэт. Хаха сылгыта бэйэтэ быйа бу үрдээх бытарҕан тымныылары тулуйан, кыстаан, ол быыһыгар кини дьэ төөрэтин аһыырын, олоҕун бэйэтэ дьэ айылҕаҕа сылдьан оҥостор. Ол иһин Саха киһитэ бэйэтин бу Дьөһөгөй оҕотобун, сылгы оҕотобун диэн этинэр үгэстээх этэ былыргы өттүгэр уонна буоллаҕына сылгыттан төрөөбүт курдук эмиэ бэйэтин этинэр. Ол аата биһиги өбүгэлэрбит былыргы өттүгэр бэйэлэрин олохторун-дьаһахтарын кимтэн да тутулуга суох оҥостон, туттан олорбуттарын туоһута буолар диэн этиэхпитин сөп. Ол да иһин буолуо, холобура бу тус хоту дойдуга сүрдээх бу тымныы тыйыс дойдуга алаастарынан, үрэх бастарынан, тайҕаннан, тайҕана тарҕанан олохторун оҥостон олорбут дьон чахчы даҕаны бу Дьөһөгөй ыйыттан туттарыылаахпыт, сылгыны кытта биһи аймахтыыбыт диэн эппиттэрэ оруннаах буолан тахсар. Дьөһөгөй айыы диэн ити эппиппит курдук үлэлээх олох төрдө буолар. Үлэ диэн киһи тыыннаах буолуутун хааччынар, бэйэтэ хааччынар, ким да киниэхэ аҕалан биэрбэт, ууран биэрбэт туга көстүүтэ диэн этиэхпитин сөп. Үлэ диэн бастатан туран бу хамсааһыны кытта ситимнээх. Киһи бэйэтэ хамсаан, бу тыыннаах буолуутун оҥосторо, хааччынара үлэ диэн ааттанар. Ол иһин буоллаҕына былыргыга үлэни сөбүлээбэт киһини, үлэлиэн баҕарбат киһини туох курдук этэллэр. Бу кыайан тыыннаах буолар кыаҕа суох диэн оҥосто бэйэтин олоҕун бэйэтэ кыайан көрүммэт, хараммат диэн этэр үгэстээхтэр. Аны туран бу кулун тутарга биһиги биир улахан болҕомтобутун уурабыт итэҕэлгэ. Итэҕэл диэн бастатан туран норуот бэйэтин өйүн-санаатын билэрэ, ону тутуһара, ону батыһара уонна онтукатын суолталаан көрөн-истэн, иитэн-харайан сылдьара ааттанар. Бэйэтин кэмигэр норуот артыыһа Гаврил Гаврильевич Колесов этэн турардаах: «Итэҕэлэ суох киһини итэҕэйиэххэ сатаммат» диэн. Ол аата итэҕэлэ суохпун диэн этэр буолла бэйэтин өйүн-санаатын сүтэрбит, бэйэтин өйүн кыайан туппатах, уруккуну да хойуккуну да кыайан өйдөөбөт, бүгүҥҥүтүн да билбэт киһини итэҕэлэ суох диэн этиэххэ сөп. Ол өттүнэн ити Гаврил Гаврильевич итэҕэлэ суох киһини итэҕэйиэххэ сатаммат диэн сөрү-сөпкө этэн турардаах. Аны туран дьэ бу биһиги кулун тутарбытын күн сааскы тэҥнэһиитин саха киһитэ этэр үгэстээх саха төрөөбүт ыйа диэн. Саха диэни холобура биһиги бастатан туран бу норуот курдук өйдүүбүт, киһи курдук өйдүүбүт. Ити эрээри былыргы итэҕэллэргэ саха диэн суолтата өссө арыый ураты. Ол чуолаан итини былыргылар этэллэр тыын эт диэн, эбэтэр нууччалыы тылбааһыгар духовное тело диэн ааттыыллар. Былыр киһи барыта бэйэтин кэмигэр саха буола сатаабыт кэмнээх. Ол аата бу үрдүк күүстэр тыыннарын илдьэ сылдьар кинилэр бу кинилэр күлүктэрэ курдук, айыылар күлүктэрэ, иччилэр күлүктэрэ курдук сананар киһини оччолорго этэллэр эбит бу саха диэн, саха буолбут диэн. Ол аата үрдүк күүстэр тыыннарын бэйэтигэр илдьэ сылдьар киһини эрэ саха диэн ааттыыллар эбит. Онон дьэ бу биһиэхэ кулун тутарбытыгар. Саха төрөөбүт ыйа диибит, ол аата саха киһитэ, саха бутуга дьоно бэйэтин тыынын хос төрөтөн төлкө буолан кэлэрэ ааттанар. Төлкө диэн иннэ тохтоон этэн ааһар буоллахпытына, киһи тыына бу олоххо мэлдьи кэлэ бара турар диэн. Онон буоллаҕына бу тыын өлбөт диэн тыын кэлэ турар, тыын хаҥалыы хайдан кэлэр, ону төлкө диэн ааттыыллар. Онон ити кулун тутарга саха төрөөһүнүн өссө төлкө буолуу диэн ааттыыллар. Биһиги тыыммыт, бу илдьэ сылдьар тыыммыт хос кини эргийэн тиллэн кэлэр. Күнү кытта, сырдыгы кытта кэлэр, киһи үлэни кытта киһи тиллэр диэн ону этэллэр эбит. Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйүү саха бу хаамай олоҕун-дьаһаҕын оҥостор, хаһаайыстыбатын көрүнэр ыйа диэн эмиэ этиэхпитин сөп. Бу кыһын кэнниттэн сааскы бастакы ыйга кулун тутарга киһи дьэ бу сааскытын, хайыҥҥытын тэринэн киирэн барар ыйа. Ол иһин Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйүү, Дьөһөгөйү өрө тутуу, сылгыны таҥара оҥостуу мээнэҕэ үөскээбэтэҕэ уонна билигин даҕаны ити өйдөбүл сүрдээх күүстээх диэн этиэхпин уонна түмүктүөхпүн баҕарабын.